Bang ada ceciren, ah. Oh, ceciren, artiné. Tahu kali ya. Yén orang mereka paling mana? Warna orang itu di mana? Rasa banget ada rasa cokor gelang bakal tilar keselamatan. Kéwala pangidih tiang kapining. Disubané tiang maniang pradé ada galah. Dadi tiang Sayuwaktianipun wantah atur sané sampun jaga. Duaning ritatkala dina titiang sampun mamanah rahinané mangkin rumucok ring Déwa Jati. Kadi rasa sepiasayang titiang. Sing lempas katuri. Kéwala titiang. Apan suba madan panemai. Gelah mepah uli pasraman. Kéwala sekoné bakal mepah. Jalan mentang gila-gila yang. Pasti kawéntenan ring pawesan. Itu masih cenik. Yén alih aji uli semuka aji semuka. Lén semitan i déwané. Apan suka pada mayu déwa suka praga. Jani suka pada mayan i déwané mawali suka suka. Apa ané tunas i déwané dini pasraman? Pang bisa jani déwa malimbang. Yén unduk setu Déwa mraos. Swadarmaning bakul pinaka ulun I Déwa. Yadiastu kénkén pakemeh. Patut, patut. Patut, jaga para Yén tiang muni kadi langsung suécan singgih Déwa, napi menangin tiang Déwa? Sajawaning niki papan tiang menangin. Kéwala tembang ané jani suba madan. Rangkang I Déwa lunasang. Pang sing énggalang kaca Ida Sang Hyang Baskara. I Déwa terus madan saya. Jani mati idin bakut duduk di rumpunan. Cai, masih mati. Iring sang Ida Déwa Agung mawali. Jani pun panumayan, cai pang nawang niki madan panegara. Apa mawe Mapan di tengah alas di lawan. Bayu di situ. Kowe mati, ngajak, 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 ngajak. Apa kan ini anak di sini? Karena sampun panggilan yang ini. Matur kén Ida Anak Lingsir di papan batu. Iring patih putran bapa putu jati. Kéwala, disumpahné lantah kakak. Atur mati kéto, teknik mati. Ingetang pesan nanti, yén Gusti Patih Kerah. Orang yén bapa putu jati. Nah, Sampun kena, yén dadi Ida Bapa mumpung mangkin lagi. Ngarep Ida Bapa mesti kanti ngiring mai puri. Bang ada ajak Bapa ngiring ngemit Ida Bapa ngiring. Jalan ini ngajak Bapa, ngajak Bapa. Mapan malih mara suka nyinahang Bapa. Sing lantang jani bena bakal raos tekén Madé. Yén raosan kenyel pajalané uli di tengah jalan. Buat jani Bapa nyaman. Bena ngaku manyama ajak dadua pang sing Madé gén tawang Bapa. Men iya tuané Bapa yén ada iya. Bena yén Oi, béh, di ci kenyem galang yang matang bumi bungut ci di sini. Mirip dua dadong ci kemang siadan, bon sikut ci sora bawah. Ada anu ci botok, anu kula bangus melang abadan. Men ci nyadan ci tau. Iya, iya, main kula kasmaran di putra bawah. Iya, bawah kan bapa ibu le kadang. Le, ini yang di Nyata ada tunggu apa ci patut ci magali bule atas asah besar keselek pun. Nah, Madé pamekas. Cara baos Ida Dwagung Lingsir murdaning jagat iki. Patut ne beneh san lega san yan ban Madé nampénin. Ada pikarsan Ida. Ngarsang Madé pang bareng ayah ajak bapa dini. Buka pedang masih bapa metegesang majunjung ngraos tekén. Rasa-rasa jani ada kalimpalin ayah bapa, bapa suka ngarsang. Memang Kang Yan, uli titiang wantah manusa sakti. Nénten mirip orah. Pastika akéh sané jagi takénang titiang. Biasa pulang. Yén to raosang Madé rasa sing sadang kén Madé. Cara raos lingsir-lingsir wira saktining wong sinunggal. Mula idup patut penuh belajar. Ané kena buat apa jalan belajar, pamekas éngah éngguh puriné ditu. Bang Hyang titiang mapamit. Jagi nyelang sampun aku. Dadi rasa ijak san nyaman cita. Kal nake mapamit, awak mara teka diri, men, men, kene. Ida Hyang Begawan, Ida Sang Kasinangga Guru, men baos Ida kengken. Titiang sareng tetiga mangda tangkil ring Gusti Patih Anom. Nah, mangkin titiang pamit, titiang kami tangkil nuwun Gusti Patih. Aksamayang titiang, titiang. Patut sakadi atur purwinangan titiang. Titiang puniki minab sampun kasih, patut titiang mangda tangkil ring dané. Pang sing bena gangsaran pinak kuangan. Awak mara teka dini di puri pastika bena sing nawang kén dané Gusti Anom, Ida Ira dané Gusti Anom. Weruh ring aran lan weruh ring rupa. Pinaning pangabih puri ada né dini di puri. Ané mula pangandikan Ida Hyang Begawan kasinengguh rakyat anom. Napa ada di awan Madé, di awan Ci, bapa rahasiané. Makesiab yén bapa nganggenang nyaman ciné. Tapi, lakon bapa nak sing mapisalah. Yén pelih raosang sing ada. Tangar kena Madé minab Ida Hyang Begawan kal ngutus kena mai ka puri ngiring Ida Dwagung Istri. Yén sing sregep seselet lapan joh pajalan. Sing kena pun bayu. Dadi bapa kedaut kén keris ané sugih Madé. Yén dadi bapa ngidih, dadi bapa nyilih. Yén sampun pikayun Gusti. Yén mula lega bang bapa nyilih pang alun aman, rasa kedaut san kena bapa. Yén rasan bapa mula patut Madé ngraksa pustakané anut dengan awak-awakan Madé. Nah, jani kéné, pang sing lantang bapa mawirasan dini di puri. Kenyel Madé mirib kasapan, kanggoang di karang kepatihan bener nunas dan yén. Dadi ada bener sing putih dia patas narasi. Itu angon penyangon. Walau kéné yén cai boto, boleh. Dadi karang kepatihan bapa ngelau maluang kubur. Yén di daja gedong, boleh daun lotian, yén lo dangon bapa perantanan melepengan. Nah, kapan jani bener kali ini di puri, karena bapa cai ajak kubur puri karang kepatihan. Yén urus saguna pules, domeng ibunya. Yén di Madé, di tengah, di kamar, di sisi, Jadi dia bapa ngelah nyamur, ané angon kalbang cai, cicing bapa ané madani sepol do kaldo sendiri. Yang cicing di bulan. Jangan, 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 bapa, jangan.